Sambungan kanca celon. Bang, ci nyuang, Bang. Ing sida Sang Hyang Yadong Ringan. Becik-becikan dumun, alon-alonan dumun, punapi ja sapatutné niki. Ang dados caru. Diastun yakti. Aparing diudah maring kirigé tonggék kaya mangké. Paman! Sida kaya mangké paweruhan déning kabaos sedah awak. Sedah mangaran basé, basé ngaraning basa. Wong ngaraning manusa. Basé ngaraning basé né, bawaké mai nak suba nawang, jani kénkén kenehé, sambungan kanca celon. Bang, ci nyuang, Bang. Yé, itu Ki Bendésa Madé Lewat ya ada ingalika. Ya ada dateng ning kéné bri praya. Ang ambil kandang sedah wong. Bener. Ning kéné nah, sedah wong pinaka urip mémé pang kita maurip. Nah, sedah wong té ya ngelahang kéné. Yén kita ngambil ané madan sedah wong satmaka kita bri praya maperang yuda lawan jero irek-irek dungék tiada ingat. Yén jemak koné sedah wong to satmaka masiat koné. Der. Punapi mangké? Ya. Pang sing pocot do madak mai. Nggih, punapi mangkin? Diapin madasar madan masiat, yén boh nindih ané madan urusan, yén boh nindih madan kepatutan. Nggih. Dan mundur hadapan. Nah, yén suba mélaning darma, yén suba mélaning kepatutan sing jelakar makira. Sing masiat. Yo, apa kita tuduh pariatna kaya mangkin? Mangkin ya tuh lah enak, lah enak. Kuwi ngene kucetokaken kuwi sisa. Aduh. Iya. Nah. Lawan tuh. Iya. Cua. Kok cari tamang dia ya? Ayo, siapa yang menang iki? Lo, lo. Nah, kalah. He, kalah pegawai laundry. Ih. Sing titiang. Ya, aduh, mah bener matur kamu i kandang Wismu ya ada yang aniko. Duh, dong Dewa Ratu sakti. Ngene sakti. Ngene kadene. Mangkin ning kene nah. Yaya tiki bri prayo angeruki kandang jagat Kesima. Mangkin lah enak yatno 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 ingane. Terus? Lah enak sigra. Hei, hei. Hei, yang. Dot uri metemahang kadiang penapa kita. Kepung makin kepung. Lurusan lautan. Wasarya! Bi! Yaya tiki bri prayo. Ang walesaken ikanang bri solah bri tingkah ketekaning sira. Ki Bendésa Madé Lod ya do penganto. Bri prayo. Ang awiruk ikanang jagat Kesiman ya do penganto. Mangkene kene. Lauk-lauk akena perwatekin sisian-sisian ibu prasamba ya dengan. Lah enak. Atak-atak perwatekin sisian-sisian ibu tu prasamba. Laut, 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 pesuang, pesuang, iba nyai lo. Dadaban, dadaban, iba nyai lo. Aku. Bébétan, bébétan kuping nyai lo. Eh, para watekin sisan mémé prasama. Mapan yayat iki buta Beli Praya. Ya do tangia. Bangun, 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 iban nyai lo. Kesiman ya do penganto. Ya! Para watekin sisian mémé prasama ya ada inganika. Mapan kita sampun apaweh panugrahan dening Hyang Durga Berawi ada pinganika. Lahena krehakena. Ya ada para watekin sisian mémé prasama. Beli Praya ngerugi kadang jagat Kediri Raja ya dengan to. Mapan kita sampun agiwi dening panugrahan Hyang Hyang Durga Berawi lan Hanuwani. Maka geluh pun aku geni murti. Netranku Sang Hyang Surya Chandra. Idahku Sang Hyang Ludra Murti. Arepku Sang Hyang Koti ring bahu tengenku Sang Hyang Chandra Sakti Wanti atau Imani. Para watekin liak sedaya ya do poinganku. Loh kenak merake merake. Ya tu ibu to Beli Praya alila cita mari kandang kayangan. Mapan yayat iki sampun anggiwi dening panugrahan Hyang Durga Berawi. Ya tu para watekin. Manusa sakti liak prekala prekali yen setan tebik. Ya ada tan ana wani lawan pun sira ilek-ilek tungeh ya. Edengan-edengan kewisésan nyai lo. Lho. Lah, kenak kita jumujuk mari kandang Purwa Desa. Amin kasih kita dening panugrahan. Ini sira Sang Hyang Yaduk Ringan. Sang Hyang Brahma sing kerta warna Brahma padu. Nuju nyaluk sandikala. Singgih, singgih titiang. Wangi. Baluang emang raja paduka. Eh, sisia, sisia. Melinggih, melinggih, melinggih. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Oyong, oyong. Oyong, oyong. Napi, napi? Napi lah, napi lah. Napi niki? Wah, kehilangan sandal aku lor. Napi? Napi, tiang? Tiang. Yati sedih teguh tanpa ingatkan. Wah, ternyata sekan sakti. Ih, ternyata kebor sakti nih. Eh? Iki dane. Bener atau apa? Sing jelakan mekiring. Nih, betul. Beri prayo yati angunus dening ketatuan iki. Sedang berada di luar angkasa dia. Si pecah banding sama ini. Becik-becikan dumun, alon-alonan dumun, punapi ja sapatutné niki? Ya! Yé. Laksana. Nangkén, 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 nangkén. Menyul, menyul. Alon-alon Gusti, alon. Yén suba kéné penadéné regrek tonggék, yén suba nak. Yo, tuah kadiang paran wani-waniné kéné dateng. Anuak dadan kui sedang aku aturu. Ya! Anak teko mai sedang jang sedang pules kéto baos dané, ampura titiang ngojah pelongo Gusti. Alon-alon Gusti, alon-alon. Eh, Ki Bendésa Madé Lor tiato inganika. Ih, Bendésa Madé Lor anaké buka déwa teka. Wong ning kéné peri solah, peri tingkah, yata ketekaning pun sira irek-rek tunggek. Cuak, cuk, ping. Bo cito kéné bo penadin regek tongek pang. Yé. Déwa regek tongek. Regek tongek anaké buka déwa. Mapan? Kéwala kéné. Idané Gusti Madé Lor. Sida bela patih.